खुरुमजरी ISTV की पाव मियेंग दाबिरिबा पुनमकपु तरामना ओक्सरी हौजिक फाबुगी मरुअबा पावदा मणिपुर की ख्वाइदगी चावरबा कुमै अमा ओइरिबा निंगोल चाकौबगी थौरम ngasi पाकसना पांगथोकनरी अमसुंग नागा सिंह पुनसिनबा डिप्यूटी CM ना सोई तौकिबा वाफम पीस एक्कोर्ड ता याउती हाइना BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट चावबना फोंगदोखरे पाव संदोंग पिजरी मणिपुर के ख्वाइदगी चावरबा कुमै अमा ओइरिबा हियांगै गिनिनी पानबा निंगोल चाकौबगी थौरम पाकसना पांगथोकनरी मयुमकै पानख्रबी निंगोल सिंबु मबुंग मोपा अमदि अहल लमन सिंगना सही अमगी मनुंगदा अमुक्तंग हराउ तयामना सामिन थकमिनजुना पांगथोकपा कुमैने लैतलारा थिदना मबुंग मपा सिंगना ngamjaba खुदोल पोत पिजुना मसल मसे सिंगदा खुदोल तंबगे चनबी ममांगैदगी चनदुना लाक्ले थौरमसी मणिपुर लैबा लनाई लूप NGO अमदि सिंगमी तमिसिंगी मरक्ता निंगोल चाकौबगी थौरमसु मफम कयादा पांगथोकनरी मालेमना तांगना पांगथोकपा कुमै अमा ओरिबा निंगोल चाकौबगी थौरमना मणिपुर लैरिबा तोंगान तोंगानबा फुरुपसा सिंगी मरक्ता नुंगसिनबा अमदि अमत ओइबगी लिपुन सागतपदा साउना मटिंग ओइदुना लाक्ले नाकल अमरोमदा कुमै असिबु यावबा फंगजद्रबा निंगोल ओइबी डिसेबल पर्सन सिंगबु तोंगान तोंगान लुप सिंगना सिंगमी तमी खाइदना सामिन थंगमिनबगी थौरम पांगथोकले कुमै असना लाकपदा ISTV नेटवर्क नसु मणिपुर मियामदा याइपा पाउजल पिरदुना लमदम मसिदा नुंगसि सानबा अमत ओइबा साउखटपा अमदि शांति पुरकपा ओइरसनु हाइरि मथंग सहिदा पांगथोकदोरिबा निंगोल चाकौबा कुमैगी मांगोइनना मणिपुरदगी आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट लिसिंग मसमा पन्याखै के नेपाल असि लौथोक्तुना इरोम चनु सामिलाबु अमुक्तंग चाकौबा फंगनबियो हाइना आयरन लेडी ऑफ मणिपुर हाइना मिंगथोन पिखरबी इरोम चनु सामिलागी मबुंग इरोम सिंगजिना फोंगदोरक्ले हिरमसिगी मतंगदा ISTV न्यूज की रिपोर्ट अमा ngasi manipur gi ningol singi khwaidagi chawrba kumai ningol chakoba numit asida ningol kaya ama mapam lamdam singda mafam matamna amadi phibam kaya amadagi saruk yaba phangdaba kaya ama yauri adubu manipur gi ningol singi marakta aikoi miyam gi khanduna ningol chakoba gi thorum yaroktaba ningol amadi aikoi irakta haujisu nakna leiri manipur dagi armed forces special powers act 1958 lokthoko haiduna chara helakpa chahi taraga manga mapung pharagle इरोम चनु शर्मिलागी मबुंग इरोम सिंगजिना मचल गिदमक खुदोल पोट अमखक तमजनिलकपा सही कया याम लगले 2000 की नवंबर की तांग अनिदा मालूमदा असम राइफल्स न मिसम तरा हाखिबगी सरा अदुगी मतुंगदा शर्मिला सरा हेन होरक सही दुदगी होरगा ngasi ji सही 35 मफुंग फार पाइ तारे सही 35 जी अखोई निंगोल चाकौदना अखोई इमुंगसिदा निंगोल चाकौदना लापनी आइगी इसन अखोई मापलगी इतोन तोनबी ख्वाइदगी नुंगसिजबी इसल अतोमबिनी मागसे कुमंगी अमुक्तंग लाक्तो निंगोल चाकौबसिदा इचम चमना चंफुतंग ओरसु सामिन नरकांदा मंगोंदा इचम चमना यामना चंबा लुपा मंगादंग पिबा पोल अमतंग ओरसु मबुंग अमोइना मंगोंदगा आइनागा लेंगबानदगा यानबीरकांदा माना हराउते यामना लेबगी पुंसिदो अमुक्तंग येंगनिंगबा हाइतारे अदुबु ngasi leiba stage dadi man sangjali khongjangji manipur gi apaspa ji lokthokpiyo haibani lokthoktilgai di ma sakcharo haibani na ngasi gi ningol chakuba sumaina mathang ningol chakuba ma yoroktilgai gi maraksida isorna sanbiduna karing exi lokthok pigi batargadi aigi yumda aigi isan piwena pokchagragi su lamdamji gi miyam gi mohut singrabi amu oigrabi aigi sanpi sarmila नोंमा आइगा लोइनना निंगोल चाकौबी सरुकसे सोइनमकी याव फंकनी हाबदो आइगी थाजबनी अदुबु मियामगी ओइख्रबा मचल नुपी इरोम चनु शर्मिला ना तालिबा डिमांड अमा ओइरिबा मणिपुरदगी आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट लोकथोक्त्रिबा फावबा सरा हेमबगी खोंजंग चंगसिललकपा सही मसिंग यामलकपना मथंग सहीगी निंगोल चाकौबा लाक्त्रिङैदा मणिपुरदगी आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट लोकथोकिदुना मचल नुपीगा पुन्ना सरा अमतंगदी चामिन्ना निंगहौरी ngasi Imphal East ki Kongpal Kongkham laikai da leba mabung irom singhajika ISTV news ka akhanana unaba amada karama matamda Manipur dagi Armed Forces Special Powers Act lokthokiduna mabung manga gi iton tonbi machal nupi Sharmila bu karama matamda chakauduna chara na mata oirabasu chaminaba loinana angamba khudol pot amatang karama matamda tamba phangdagi haibadu ngaidun lehori Bureau reports
ISTV News. Deputy CM na Bharat Sarkar amadi NSN IM anina soi tawnakiba Peace Accord ki framework ta kari yauri haina kanna takhalakliba asi mahakna naga punsinnabagi damak soi tawkiba adu yawra haina khangningmagi wafamni Naga integration ki wafam framework ta sugyaw yawde haina BJP Manipur Pradesh ki President TH Sabuna fongdokrai ISTV News ka akanana unaba amada makha taraduna framework asigi maramda mamutana khangning labadi Chief Minister da oina hangbana fagani Prime Minister amadi Chief Minister ga masigi matang da wari sana khrabani lesingani manga da naga integration gi damak mahana soi tawkiba adu hojik fawa withdraw tawba laitri withdraw tawbagi se miyam da khangan gadabani haiki Amaromda Juntra Nipangi Togdokta Sengdokladuna Matamdugi NDA Sarkarna without territorial limit haiba wafam Manipur Miyam na Pamde Kangbudigi Miyamgi Apam Matung Inna Wahai Ahumasi Lauthoki Loinana NPF ka BJP ga coalition Tabugi wafam Late Makusu register Tabu political party Amani NPF ka Sadminare Haina Lauraga Manipur Hector Tugaigani Haibadi Langani Manipur Tugai na Basilibadi Congress Party ni haina maral sikhi matam amada Congress Sarkar na Cabo Valley Myanmar da pitoktuna Manipur Tugai ki haiki asigumba Bharat Sarkar ga Manipur Sarkar ga ani gi marakta government to government Chief Minister ga Prime Minister ga wari sadana kayara khana wari sare Chief Minister ga interlocutor Rabi ga kayara khana wari sare wari sabo kandadi Noktra Thora Yare. Gaikangam the Pau Kangan Ramane, Siemna. Naga Toxida, framework this way tore, Manung the Yaurisikari no man some theory, Pami, Kango Pami, Gaikangamna. Yam Tawayana, Hangabanina Man Masana Day 2005 ta Naga integration ship Fai Hairubani, and the framework Siki Manung the Lergamadu Yaubra, Yauda Brana Hangbamale, and Hari Madu Yaudi. Nana Yahoning as Yauroi. Congress Party President Weva, Law and Order Piriba. Deputy CM the Kanganing Badi, Queen a Conga with a Gadhana Kong with Tabakta, Chief Minister Nangalo, Masiki Matanga, Frame Wakiwaro, Manum the Kari Yauge have do, Chief Minister Nangana Sungani, Sirigai Kangamdi, Magi Matov Natemase. Maramaduna, Frame Wakasi Manunda, Manipur Tuainava. Manipur da sason tawna topa state gi sungyaw yaw yaroi haibase Manipur BJP ki demand ni BJP Manipur Pradesh ki General Secretary Administration M. Afsi Kumar na Delhi amadi Bihar election da BJP na masing yamna kadraga BJP sitharakle haiba yaroi ikui kujana pangthokkiba Maharashtra Madhya Pradesh Jammu amadi Kashmir Rajasthan ki election da mai paktuna BJP na sarkar pairi Kerala ki handak pangthokkiba election da su BJP na sauna mai pakhi Assam ki election asida su BJP na sarkar pairakani haibe ki thajaba thamki loinana Manipur ki handak pangthokadoriba election asida su BJP ki mirep anina miyam ga naksinna leibana mai pakani BJP ki sarkar matamda jun taraga nipan da miyoi taraga nipan punsi lom ki haina maral sidiba aju Congress na sarkar pairingai matamda fake encounter gi mingda miyoi sa kaya hatki MGNRGS pu line department on thopangamba asi Manipur khaktani irrigation PDS na singba hiram singda phel oire national highway sing Manipur sarkar na ngak pangamdre haina maral sikhi Maraki Vidhan Sabha anigi set anigi mikhalda thongju amasung thamai banda soidanmaki BJP na mai pakani maramdi Manipur da Congress party na sai tarahondogi sasan tawpa sida soiba mayam ama tawba fake encounter ga Supreme Court case thari basna Congress party ga parliament sarkar sig regime gi makhada mi oi chahum samri mathakta fake encounter to gi report leri adu mathakta akoi narega da Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act and Bharat Pumigo Sanariba job card holders the Piba Sumba Peshap Pira Lairaba Tola Taraba Muising da Piro Shabauda Barco and the Sali Chana Kalon said Tugaraga Manipur Parliament Congress Sasana Line Department and Hapsalaga Pashamayam Missus or inquiry Sathari Matang Aswiban Thale Government Amalay Habagi Adumba
साइन लेत्रबा गवर्नेंस की ममी तादर लेबा हमें ओरबनी मरमदी नेशनल हाईवे अनीमक प्रोटेक्ट तब गमदे पार्लियामेंट अखोई मणिपुर गवर्नमेंट सिगी असुब मयाम से येंगा सोदनबगी भारतीय जनता पार्टी दा वोट पेरकन है थाजब वांगना मणिपुर की ख्वाइदगी साउरब कुमई निंगोल साकोबना लाकपदा तोंगान तोंगानबा लनाई लूप अमदी एनजीओ सिंगनसु याफे पाउजल पिनरक्ले पाउगी मरक्तना ब्रेक अमतंग लौमिनसी मणिपुर की अहानबा ब्यूटिफिकेशन सेंटर मफम सिदा माहिंग उरिंग उनसा खुइबा अरीबा दाकफम फहनबा ngami टेटू मोल फ्रेकल न चिंगबसु लौथोकपा याय हकचांग की अहेनबा फेट पामदबा बॉडी की हेयर लौथोकपा याय ngasimak उनबियु डॉक्टर मधुबाला लेजर ब्यूटी क्लिनिक MG एवेन्यू इम्फाल Big chance to fly Myanmar during Manipur Sangai Festival on 21st November and return 26th November. Air ticket charge, Imphal monthly Imphal price 16,000 only. For more details, please contact KB Enterprises. Contact number 9862028656. Come on. Yeah. अदुम करीगुंबा अवाबसिंग असी मायुंगनबा थोकलबा मरोई मरंग यामना यावबा चुंजाक चाबा मपालदा तोइना चाबा लिवर दा अकाइबा लाक्लबा नत्रगा लिवर गी मपानगन छोंथरकपा तारबसु करीशु वानिंगाई लेट्रे लिफ्साफ सिरप सिजनबियु अदुमगी अवाबा पुनमक कोकनबगी पाम्बेनी डायबिटिक न नारबा अनाबसिंगनसु सिजनबा यारबा लिफ्साफ कैप्सूल सु फंगबिगनी लिफ्साफ सिरप अमदी लिफ्साफ कैप्सूल नारगै लाइंगबबुदी नाजिंगाई दा सक्सेल होबना हेना फै इंडिया की अहानबा नेशनल अवार्डी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया न पीबा सिल्वर ड्यू मखल सुन लेजरे हाफ लीटर 750 ml 1 लीटर 2 लीटर 5 लीटर एंड 20 लीटर जार एज एन डिस्ट्रीब्यूटर अमदी अकुपमरोल लोकताक इंडस्ट्रियल स्टेट ताकियल द कांटेक्ट तोबियु First Palicon 2015 Palliative Care Society Imphal na Sinjariba First Palicon 2015 November की तारीख 18 अमसुंग कुंदा इम्फाल की सिटी कन्वेंशन सेंटर दा पांगथोक जगदौरी याउबिनिंगबसिंगना मखागी मोबाइल नंबर असिदा अथुबा मतमदा फोन तौबिरक्तुना रजिस्ट्रेशन तौबिनबा निसिंगजरी ब्रेक की मतुंगदा तारामना ओक्चरे नवेंबर 18 दा पांगथोकदोरिबा थांगमैबन अमदी थोंजु केंद्र की मरक मिखल ग मरी लेनना मरु ओइना लंबा तौनगनी हाइना पानरिबा कांग्रेस अमदी बीजेपी की मिरेपसिंगना मसा मसान हौजिक फावबा मिखल असिदा कागनी हाइना थाजब थमनरी ngasi ningol sako bakumai ga mari lenana thangmaibon kendra बीजेपी की मिरेप ओरिबा हाना एमएलए ओरंबा कुमुक्सम जोयकिसन अमदी इंडियन नेशनल कांग्रेस की मिरेप जोटिन वाइखोमना मणिपुर की निंगोल ओइबि सिंगदा यापा पाउजेल पिरक्ले लोइनना हंदक पांगथोकदोरिबा मरक की मिखल असिदा मखोय मसा मसाना कागनी हाइबगी वाफम सु फोंदोनरक्ले अमरोमदा थोंजु केंद्र की मरक की मिखल असिदा मिरेप ओरिबा हाना मिनिस्टर ओरंबा इंडियन नेशनल कांग्रेस की बिजोय कोइजम अमदी हाना केंद्र असिगी एमएलए ओरंबा थोंगाम बिस्वाजित अनिनसु निंगोल साकोबगा मरी लेनना याफा पाउजेल पिरक्ले मिखल असिदा मसा मसाना कागनी हाइबगी मरु अबु वाफम सिंगसु थमलक्ले इम्फाल ईस्ट वेस्ट अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट ओइना मखल खुदिंगी अपाम्बा 2 3 अमसुंग 4 व्हीलर्स न चिंगबगी गाड़ी गारेंटर याउदना लोन लौबिबा यागनी डिपॉजिट तौबा नुमिता अपाम्बा गाड़ी सु फंगबिगनी पाम्बिबा मियोय सिंग उनबियु इम्फाल फाइनेंस हेड ऑफिस मोइरांगखोम लोकलाउबुंग ब्रांच ऑफिसेस पौना इंटरनेशनल मार्केट अमसुंग बिष्णुपुर बाजार बिष्णुपुर इरमदम असिगी अहानबोइना पुथोक्तबा संगाई प्लास्टिक स्टोरेज टैंक सिजनबी यानसिनबा पोटलम याउद्रबा LLDP इना साजबा संगाई दे सिजनबी लाखलिबा निंगोन जाकोबा कुमहैगा मरी लेनना चादा तरेतगिना तरा फावबा डिस्काउंट फंबिगन चही तरा की गारंटी गा लोइनना हेनबा मखल खुदिंगी अपाम मचुसिन फंबिगन खुदोम चादासी फंबिगदबा मफंदी लंडन सुपरमार्केट लेबा ली स्मार्ट इंडस्ट्री खतदनी वर्ल्ड पाल्स देगा मरी लेनना चटलिबा नवंबर था अमा चुपना पाल्स का मरी लेनबा अनाबसिंगी फ्री सर्जरी ओपीडी कंसल्टेशन लोइनना लाइंग बदा 20% कंसेशन फंबिगनी अकुपमरोल मखागी मोबाइल नंबर नत्रगा सीजन हॉस्पिटल्स दगी खंबिबा यागनी I'm ready.
ले लौरो ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ समसे हुजिकपदि perfectly straight अदो कंखर कांडदि फ्रीजी relax perfectly straight ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ sunsilk perfectly straight with straight lock technology मरमदि सम कंखरबा मतुंगदसु align straight ओइना लैनबगिदमक wow हुजिकसु straight ओइरिना straight and gorgeous sunsilk perfect straight lock tobio rock tobio सुजुकी की गाड़ी मचा मखल सुना फंगबीरगनी थांगमैबन डीएम कॉलेज रोड ता लेबा मफम असिदा सर्विसिंग सेंटर की खुदोंग चाबा अमसुंग स्पेयर पार्ट्स सिंग एमआरपी रेट ता फंगबीरगनी लोइनना इराई लाइना लोन लौबगी खुदोंग चाबा सुपिजरी ngasimak lengsin birau Eastern Suzuki थांगमैबन डीएम कॉलेज रोड इम्फाल मणिपुर लेंगशिन बिरउ टीएफसी कैसांपा थोकचोम लेकाई निंगोल चाकोबगी दमक निंगोल खुदोल ओइना तांग कुनगनि पांदगी निंगोल चाकोबो फावबा अखन्नबा मेला पांगथोकजरी हाइरिबा मेला सिदा रानी फी फिगे मुगा शूट सिल्क कॉटन योंगी फी असिना चिंगबसु फंगबिरगनी निंगोल सिगी दमकता अखन्नबा डिस्काउंट सु पिजरी मियामगी मिटिंग चंगबियु निंगोल चाकोबगी निंगोल गी लेटेंग ओइबियु अखोइगी एड्रेस कैसांपा थोकचोम लेकाई इम्फाल Ningol Sako Bokumai Gamari Lenana Ngasi Anoba Mayon Kongsatna Tera Amudon Community Hall da Mini Fish Mela Pangchokre Mela Hogdopagi Tharamda MLA RK Imosu Sarukyaki MLA na lusingduna AMAVSA kena lairaba pankegi makada laiba imung kungamanga da nga lem na piki pengba nga ton khabak amadi rauna singba nga makhul sing ataba mamalda tera amudon gi miyam da phangan ki Manipur Sarkar की टूरिज्म डिपार्टमेंट अमा पुंग ओइना सिंदुना पांगथोकदोरिबा संगाई फेस्टिवल गमरी लेनना हप्ता कांगजेबुंगदा सेम साबगी थबक अयाम्बा लोइसिलक्ले नवेम्बर कुंगमाथोइदगी कुंट्रा फावबा पांगथोकदबा फेस्टिवल असिदा म्यांमार थाईलैंड तमदी चाइना सिंगबदगी डेलीगेट कया लाखथुना सरुक यागदोरि ममांगदा पांगथोककेबा फेस्टिवल सिंगदगी हंदकी फेस्टिवल असिदा टॉप टॉप अमा ओइना अवांग नोंपोक लमदमगी ओइना वागे पोथोक अमदी वाना साबा मखल कयागी स्टॉल तरा हांगनबा सेम सारी लोइनना म्यांमार अमदी चाइना गा लोइनना साबा पोलम कयासु उत्कदोरि मणिपुर लेरिबा मेजर कम्युनिटी तरागा माथोइदा बेस तौदुना तोंगान तोंगान कालुप सिंगी ओइबा येलंगैदगी लेरेक्लबा युमलै कैरै यमसा कैसा अमदी चक्सा युथरना सिंगबा उतनबा स्टॉल सिंग हांगबा असिना मियामदा हेना पुनिंग सिंग सिनगदोरि मालेमदा तांगलबा संगाई सक्तम साधुना मियामदा उत्कदोरि MSPDCL नसु हाई मेन लाइट इम्फाल की मफम निपान इंस्टॉल तौरी मखाताना हाई मेन लाइट असि मसिंग कुन सुनबा कन्ना थबक पाइखली MMTA अमसुंग मासिगी मखादा इको टूरिज्म एक्टिविटी सिंग अमदी एडवेंचर टूरिज्म इवेंट ओइना माउंट इसो अमदी जुगो वैली चटपग लोइना कोइरेंगई की अरिबा एयर फील्ड एयर एक्टिविटी सिंग पांगथोकनी हाइरी भारत सरकार न लिसिंग अनि कुन फाबदा मिडल बे नुपियाउना पोकपदा ngairiba angang singdagi sahi ani phawbagi manungda leiba angang singda tika thadoktuna leina kayadagi ngakthoknaba mission Indradhanus paikhatli Manipur su mission asi mai pakna ani suba tangkaki ahan basaruk loiduna ani suba saruk haunaba thabak paikhatli hiram sida report ama पिकलिबा आंगांसिंगदा लैना कयादगी ngaktoknanaba mapung phana tika thatokpa haibasi yamna tangai fade pandamasi phangnanaba Bharat Sarkarna anoba thorang mission Indradhanus kauba mission ama hogdoktuna miron binupi yauna zero dagi sahi ani fawi manungda leiba angangsingda mapung phana tika thadopagi akhanaba thorang ama paikhatli Manipur dasu mission asigi ani suba tangkaki ahan ba saruk loikibaga loinena ani suba saruk haunanaba mari leinaba singna sem sakre haubasu yaukre hiram asida ISTV news ga state immunization officer thoksom nandakishor ga akhanana unaba amada ani suba saruk asidasu hana konkiba district sing Imphal East Thawal Bisempur amadi Sanlian gi saruk singda tika thabagi thabak paikhatkani ahan ba sarukta session lising amaga chama kun ga mathoi gi manungda session chawnga ga nifu pikliba angang lising tara mathoi chatet marifu gi manungda lising mari chamapan tara humdoi cover tauki haina phongdorki संजे चांगा का निफु सुमाइना हेल्थ तौरे अदुगा अंगांग टिका थागिसिना से 4913 अदन मसिना 41% लापा अखोई के टारगेट से 11785 टारगेट ने असिगे मनुंगदा 4913 वैक्सीनेटेड तौरे अदुगा percentage hai kana 41% ani suba saruk asi pangthoknanabagi matangda nandagisorna ahanba sarukta walauba masing sing asi yaungnanaba honagani masigi namakta thorang kaya yathokle haina phongdorki national health mission dagi khoi ji immunization schedule ga che tracking be ka che loina immunization session sizing ja yamna loina yohongre
aduna second round jigidi second round jigidi hauba district yaukre Chuchampur ge haukre that 7 dagi atai district sing jidi magi hana haugi bigi schedule aduda mathang adum haurani अहन सरुक्ता खुदों चादब कया मायोगनखी सथोक जसिन खुदों चादब लंबी थोंग लेतब कयासु थेंगनरखी मसी थेंगननब अखनब थौरांग तौरे सरकारगसु खनरे हाइना फोंदोरखी एरिया सिंगदा चंगब यादबगी चटप यादबगी मदुगी ब्रह्मारोमदगी चलगदी नकपा अखोई मोरेरोमदगी अदगी टेक्नोपॉलदगी चलगदी यामना लापा यामना खुदों थिबा जगह सिंग यौबंग ngамदबगी प्रॉब्लम सिंग लैबा मदु यौबंग ngамनबाइना अखोइना Principal Secretary da dagi akhoi state task force immunization meeting da the mosu district task immunization meeting da khanare amarom da angang sing da yetum thinbagi awaba leitanana ba hidang makhan manga yauba IPV injection amasu hogdoktuna district khudimakta lemna phanganbagi thabaksu sathari haina makhata na phongdorki atang ba hidang ni apabe hidang ni mama mapa oibasingna ngak thokpana narga layeng badagi henat phai haibasigi pawro se ningsing birga mayam changdana akhoi gi icha issue mayam jingje tika hairu mayam jingje national immunization schedule da yor tika mayam jingje matam jana thadok pidana isa gi angang singbu leina mayam singchidigi ngak thok piyo haibase aina haijaningi misalasina miron bi amadi pikliba angang singda lakadaba leina kaya ngak thokpa ngamnanaba mapung phana tika thadokpa haibasi yamna afaba khongthang amani miyamna su hiram sida mamutana khangjin ba tai haina makata na mangna phongdorki ana india government target to mission in the si vaccinate loi to tika thau daba degi tika thaba da lemho bulena ko watlo gu mayam jingje tika loi thagadone ba भारत की 2020 दा 90% यौना टीका थादोपगी पांडम थमलिबा असिदा मणिपुर गिसु अकनब थबक मरी लेनबसिंगना अहिंग नुंथिन नाइदना होनरिबा असिदा मिपुंग खुदिमंगना मटेंग पांगसिनबा पुनिंग थौगतपिबा चंगी टीका सि थारगदी मखोई मचा सिंगसि वैक्सीन ngakthokpa ngambal laina singsidagi ngakthoknaba laina singsidagi sidανaba soinaidanaba masa na hek ngamba makai kan honarga tika thadok piyo haibase masigi message si aina hajeningi pikle wangang sing puthok piraktuna tongan ba laina sing nei ngakthok nanaba tika thadok pagi akhoi gi mission asibu saruk ya biduna mapung phan biba mathau tare paudam jari ba cameraman nanawgal oinana Navakumar Khawpam ICV News Imphal loishalakpada maru oiba pau amukana Manipur ge khwaidagi saurba kumai ama oriba ningol sakobagi thauram ngasi paksana pangthoknari amasung nagasing punsinaba deputy CM na soi tawkiba wafam peace accord yauk de haina BJP Manipur Pradesh ki president Zawbana Phongdokre miyang tabiri ba punamakta amukahanna khurumjari